حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على من بئس رحمة للعالمين، النبي الأمي، أشرف الأنبياء وإمام المتقين، محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المستمعون والمستمعات الكرام، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mabiis lislaam ba pagb la rab sẽn be tõnd gɛsg zug woto television Alhuda la tõnd kelgr zug woto radio Alhuda d dɩkda arzãn dãmb pʋʋsgo yaa mumen dãmb pʋʋsgo n na n pʋʋse fãa gilli pʋʋsg ninga d sẽn kot Wẽnnaamã pʋgẽ t'a telgdo la a yolsdo la a maan fãa gill albarka. Wẽna telgd fãa la a yolsd fãa la a maan fãa gill albarka. D n pʋʋs taab ne lislaoongã pʋʋsg loogr poorẽ d kota gũudum n kõt taaba tɩ Wẽnnaam paad fãa gill gũudum, gũudum ninga sẽn na n sõngd ne Wẽnnaam tũudum tɩ baasd ne Wẽnnaam tũudum, gũudum ninga sẽn na n sõngdo ne dũni wã n gũd ne zãagd ne dũni wã masɩɩbsã kõba toor-toore. Wẽna paad fãa gill gũudum. D n kot gũudum n kõ taab loogr poorẽ naada taab n pẽgd Wẽnnaam pẽgr ning sẽn sõm ne Wẽnde. Wẽna sõnga tɩ tɩ wẽn-pẽgdba, wẽn-pẽgdba la wẽn-tũudba, wẽn-tũudb la sẽn tʋmd Wẽnd sẽn sagle la b zoet n zãagd Wẽnd sẽn gɩdge. Wẽna wilgd neere la sõng ne neerã tʋʋma. Wẽna wilgd wẽnga la sõng ne wẽnga zoe n zãage. Dẽ la d sẽn pẽg Wẽnnaam loogr poore d kota lame t'a pʋʋs la a telga Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam la a zak rãmb la a sahabse la sẽn dɩk b bãmb sora ne malgre n na n tɩ tãag rolb raare raar ning daare arzɛk n pa nafde tɩ koam pa nafde rẽ la sẽn wa b Wẽnnaam taoor ne tʋʋm sõma tɩ b rãmbã sũyã yelgame. Wẽna yelgd sũyã n kõdo, Wẽna malgd tʋʋmã n kõdo. Amma gom-kãngã gill fãa loogr poorẽ yaa yãmba television Alhuda getba la radio Alhuda kelgdba. نحن اليوم في اليوم الأول أو الثاني من المحرم. Dẽl rũndã raara tõnd be Moharrama sẽn yaa moɛɛmda pipi kiuuga yẽnda pipi raare la rũnnã tɩ sã n mikame tɩ kiuug ninga tõnd sẽn yɩ a pʋgẽ wã a pida rasem pistã bɩ ka rɛ bɩ a rasem a yiibu tɩ sã n mikame tɩ tõnd sẽn yɩ kiuug ninga pʋgẽ wã a yɩ rasem pisi la a wɛ wilgdame tɩ Zilhijiya wã sẽn tõnd sẽn yɩ a pʋgẽ wã a sã n pida rasem pistã rũnnã yaa Moharrama yaa moɛɛmda yʋʋm paalle a pipi raar la rũnnã la sã n mikame tɩ Zilhijja wã tõnd sẽn yɩ a pʋgẽ wã a yɩ pisi la a wɛ wilgdame tɩ rũnnã n yaa Moharrama yaa moɛɛmda pipi kiuuga rasem a yiibu سنة 443 هجرية yʋʋm 394 masã ne Annabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam n na yɩ Maka n kẽng Madina الموافق اليوم العاشر من أغسطس la raara tog n zemsda ne nasaara kiuugã nin-soaba sẽn boond tɩ uta yẽnna rasem piiga la rũnnã سنة 2021 ميلادية yʋʋm 221 ne Annabi Isa rogmã. ونحن اليوم في الدرس السادس والثلاثين والمئة la sẽn kẽed ne tõnd korengã tafsɩɩra n segd taabã rũnnã n yaa korengo sẽn paasde 163 من دروس التفسير في التلفاز والإذاعة kẽed ne tafsɩɩra korengã la d wat n karem télé Alhuda wã la radio Alhuda wã. بعد أن أمر الله المسلم بأن يجعل التدين وحسن الخلق محط اختياره في الزواج del koreng sẽn looge Wẽnnaam wilga lislaam daoogo t'a sõmame n dɩk dĩinã la zogda n ning taoore t'a sã wa rat n na n bao ned n na n furi f zem tɩ f yaa lislaam daoogo tɩ f yaa lislaam poaka fo me sã wa rat n na n lagem n bao ned n kẽ kãadem wɛɛngẽ bɩ rek dĩinã la zogdo n ning taoore del koreng sẽn looge yɩɩ woto la tõnd sẽn gome fura wɛɛngẽ. أتبع ذلك rũndã korengã masã Wẽnnaam na n pʋglame n wilgi بإرشاده n na n togl lislaamã إلى بعض الآداب zogr sãnna التي يجب عليه أن يسلكها مع زوجته zogr sãnna l'islam sẽn sõm n dɩke ne a paga حتى تكون علاقتهما قائمة على ما يقتضيه الطبع السليم na yɩl n tɩ b zĩig n taara a yɩ zĩig n taar ning sẽn na yɩ zĩig n tar sõngo n sak ne yam soaba والخلق القويم la yɩ zogdo n yaa zogd tɩrga وحتى تكون في أعلى درجات التطهر na yɩl n tɩ yɩlemdã me pʋgẽ me bɩ b be yɩlgem sẽn zẽk wʋsgo والتنزه la sũyã me yɩlgre tall pãnga والعفاف la yõk n mengã me tall pãnga. فبدأ بقوله تعالى la goamba ma fãa gilla Wẽnnaam sɩnga ne ayr 163 n kẽed ne wala pag sẽn wat n bɩ a pekr wakate. Rawa sẽn na n tall wala yõk n meng ninga a pagã sẽn wat n be pekr pʋgã tɩ dat n na n tɩ kelg karsaamã masã Sheikh Usman Sana tɩ b rɩk ayr 224 suratul Bakara tɩ d pa kelgr pʋga falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Naam, dɩla pʋʋsdã karsaamã bar kʋsg ne ay ninga sẽn dɩka tɩ ayra la tõnd na n sõs ne taaba la leb n tɩ kẽ ayr ning sẽn pʋgda wã tɩ wilgdame tɩ ayr kãngã n na n paas ayr ning sẽn pʋgda wã n na yɩ rũndã korenga tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽna maan fãa gill segr sõnga. Dɩl ayr kãngã yikame tɩ wa yasalunaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam b sokda fo dɩl waa ning sẽn be yasalunaka wã ya nabiyama sahab sãnna la wẽnd sẽn gomdẽ wã yaa bãmb n na wa sokdẽ tɩ kaafa yaa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam fo sahabsã sãnna na n sokda fo anil mahid wala pagba pekr yelle la pagba pekr yella yaa wa tɩ b sã wa be pekrã wakate tõnd na maan yalla sakrame tɩ tõnd tɩ kẽ neb bɩ tõnd sõmame n zãag neba kẽed n taar wɛɛngã tɩ b sã wa be pekrã wakate. Kol Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeel nin-bãmba rãmba yaa soakdba yaa huwa ad pekrã meng woto wa yaa mahida wa azan a yaa bũmb sẽn na n nams yãmba raopa a yaa bũmb sẽn yaa na n nams yãmba raopa bala a yaa rẽgdo a na n waa ne bãas n kõ yãmba dɩl yẽ yĩnga fatazilu annisa bɩ yãmba raopa lak n bas pagba la ka lak n ka zĩnd neb ye bala d sãn kẽ wɛɛsgr na n togs yẽ lak n basɛ pagba wa kẽer n taar wɛɛngẽ fil mahid b sã n wa be b pekrã pʋgẽ wala taqrabuhunna la y ra pẽrg pagba wa kẽer n taar wɛɛngẽ hatta yathurna rẽla tɩ pagba meng pekrã wa n wãagame tɩ b yelg b mens n lebg n yɩlma fa ida tataharna b sã n wa yelg b mensã pekrã sẽn wãag loogr poorẽ fa'atuhunna yãmb tõe n kẽngame tɩ kẽ ne pagba wakat kãnga la y sã n na n maan kẽer n taara ne pagba wakat kãnga min haisu amarakum Allah bɩ kẽ neb zĩig ninga Wẽnnaam n sagl yãmb tɩ y kẽ neba tɩ ra yɩ poorẽ la yɩ taoore wilgdame tɩ pekrã sẽn da yit zĩig ninga wã yaa zĩ-kãng me la kẽer n taara sõm n maan biiga sẽn na wa yɩ zĩig ninga rogem wakate zĩ-kãng me la kẽer n taara sõm n maan la ra yɩ poorẽ ye inna Allaha ad Wẽnnaam yuhibu tawabin Wẽnnaam nonga ne ninsba sẽn dɩkd b meng n leb n kẽngd Wẽnnaam nengẽ tɩ b sã n wa tudgi del yãmb me sãn da mik n lame tɩ yãmb dag n pẽlgda y pagba tao tɩ ayra nan ka sig n gɩdg yãmba yãmb da pẽlgda y pagba wala pekr wakate yãmb sẽn wʋm ayra tɩ ayra sigame n gɩdga wɛɛng loogr poorẽ bɩ yãmb tuugi n del pẽlg y pagba wa kẽer n taar wɛɛngẽ pekrã wakate wa yuhibu lmutatahirin Wẽnnaam me leb n nonga yɩlgdba ka wa masã yãmba raopa na n tuugame pagba me pekrã sã wa wãag bɩ b yɩlg b mense tɩ bala Wẽnnaam nonga neb nins sẽn yɩlgd b mense dɩl Wẽnd ka bas ned baa yembre fãa tara yel-sõm tɩ b sãn sak n na n tũ Wẽnnaam dɩl ayra tõnd sẽn yãka yĩngr yĩngr la woto tɩ d na n kẽ a wɛgsgã pʋgã assualu dɩl sokra kaana sẽn yetɩ wa yasalunaka b na wa sokda fo wã Muhammada kana min ba'di sahaba yaa sahab sãn na n sokde naam la yaa bõe n tɩ tɩ wa sokd sok-kãngã liannahu liquwati imanihim bala b sɩd kũunã pãnga sahabsã meng sɩd kũun pãnga kanu yuhibbuna an ya'rifu hukma al-islam tɩ tame tɩ b ra nong n dat n bãnge lislaoongã bʋʋdo lislaoongã sẽn buud bʋʋd ninga fi su'unihim al-khassa bãmb meng yɛls n welg tɩ yaa bãmb meng ne taab bãmb ne pagb meng yɛla b rat n bãnga yẽ fãa gill yɛl bala zĩ-kãngã wã ka lislaamã fãa gill bʋʋdo fo ne f pag sok bala tɩ b sokd n dat n bãng yaa b limaanegã sẽn tar pãngã tɩ b tɩ sokd yɛl bãmba sãn ka ne limaaneg sãn ka tar pãngã ka baood na n sok yɛl bãmba ye wala ãmma b le sokda yɛl me sẽn gũbg tɩ yaa neb fãa gill yɛla waliannahum n leb n le tɩ b sokdẽ wã. Wajadu yaa tɩ bãmb sahab nins sokdba mikame anna alyahud, mika yahud dãmba, wa gayrahum, la sẽn ka yẽne yahud dãmba, yuamiluna almar'ata, b tʋmda ne paga, fi hali haidiha, a pekra wakate, muamalatan, tɩ tʋʋm ninga b n tʋm ne a wã, gayra karima, ka waood ne paga ye. Bala ka waood ne paga tɩ bõe, bala bãmb getame tɩ yahud dãmb la zẽng ka yahud dãmba paga sã wa be pekr pʋga, naag paga n dɩ menga pa le naagde, paga meng naag zĩig me pa le naagda zĩigre, a lebga wala bũmb meng yaa bũmb-wẽnga tɩ bãmb meng ka rat n na n pẽlg ye, tɩ yõ ka kõt waood ne paga ye, yẽn tɩ bãmb na n soke la woto wã yaa yella yaa n ta woto bɩ. Fasalu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tɩ b na n sok Wẽnnaam tẽn tɩ Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ rɩ an hada al amr, yel-kãnga tɩ b na n vẽlg n willi kana alyahud, tɩ yahud dãmb yɩɩme, ida hadat almar'a fihim, pag sãn zĩig pʋgẽ n be pekr pʋgã, pekrã sãn paam pag sẽn be bãmb pʋgẽ, lam yuakiluha, ka naada n dɩ, walam yujami'uha, pa kẽed ne wa kẽed n taar wɛɛngẽ, walam yaskunu ma'ahun, b leb n pa naada roogã yen gãane. Dẽnd tɩ la lebga yelle. Fasala sahabatu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an hada al-amr, tɩ sahab zã na n sok yella tẽn-tʋʋma sallallahu alaihi wasallam an hada al-amr alladhi yattasilu bi adaq al-alaqat, yella me yaool n tar tõkre ne tõkr sẽn tog n tɩ n tar pãnga bayna rajuli ra soka wal mara ne pak soka, wa huwa hukmu mubasharatu nisa, la ya pagba kẽed n taara na n tɩ kẽ ne pagba fi hal al haid, b pekra wakate. Fa ajabahum allahu taala, tɩ Wẽnd meng na n leok b toore jawaban, leokre shafiyan sẽn seke. Fa qala taala, tɩ Wẽnnaam yeele: wa yasalunaka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fo sahab sãn na sokda fo anil mahid, wala pagba pekra wakate, hal tõe tɩ kẽe ne bɩ pa tõe n kẽ neba, kol yeelb yaa huwa adan, yaa wẽnga, yaa bũmb yaa n na n nams yãmba. Maanahu, tɩ gomda maana gom kãngã tɛka maana: wa yasaluka ashabuka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fo sahab sã na n sokda fo ya Muhammad an hukm mubasharat nisa fi hal al haid, tɩ bãmb sãn na n kẽ ne pagb wa kẽed n taar b wat n be pekre, a bʋʋd dĩinã pʋgã yaa bõe. Fa qul lahum, la b sã n sok fo bɩ fo yeelb yaa mualliman, la fo sẽn na n yeelba, fo na n yɩ karen-saam n wilgba, yeelb tɩ fo yaa karen-saamba, fo yaa wilgda, wa muwajihan, la fo yaa togenda, yeelb yaa inna al haida, ad pekra woto, pagba pekra woto wa yaa tɩ haida rat yeelame tɩ bõe, addamu allazi, zɩɩm ninga, yalfazuhu rahimu lmar'a, paga rogsmã sẽn yiisd zɩɩm ninga wã, fi waktin muayyan, tɩ yaa wakat sẽn welge, tɩ wakatã sãn gilg n ta bɩ a yita zĩ-kãngã yita, tɩ yaa rogsmã pʋg la sẽn yita, tɩ yaa tɩ tõnd me mood pʋgẽ tɩ boond tɩ wakat rãmbã, yeelb tɩ azan t'a yaa bũmb sẽn namsd yãmba, namsd ninsaala, yataazza bihi l insan, ninsaal namsda ninsaala taaziyan hisiyan, namsg sẽn vẽlge, gesiman, yaa nams bedre, faraihatuhu, bala yũuga zĩ-kãngã yũuga, yataazza minha man yashumuha, ned wa ned fãa sẽn yũus yũuga fãa namsda lame. Wa huwa, tɩ haida meng wotone wã, fi zatihi, a menga meng wotone, shay'un mutakazzar, yaa bũmb sẽn yaa rẽgdo, ta'afuhu nufus, tɩ sũyã menga, ninsaal sũyã meng yõ meng woto wã ka nonga kisa lame, wa tanfur minhu tiba, tɩ ninsaal menga zoetame n lakd n ka rat n wʋma yũuga ye. Dẽn yẽla yetɩ huwa azan. Wa qawluhu ta'ala, la zẽk n naab sẽn yeel ayra pʋgẽ masã: fatazilu nisaa fi lmahid wala takrabuhunna hatta yathurna, lak n bas pagba b pekra pʋgẽ la ra pẽlgba hal tɩ wa yɩlge. Gomda la woto bayanu lil hukm, yaa n na n kõ vẽenem n wilgi bʋʋd ninga sẽn be almutafarra ala tilka alhala, bʋʋd ninga sẽn be tɩ pag sã n wa tɩ be alhaal kãng pʋgẽ, allati yataazza minha, tɩ pagã menga ka rat n na wʋma yũuga ye, bala namsda pagã menga, wa hiya halatul haid, tɩ yaa wat n be pekra wakate, wal itirad, la Wẽnnaam sẽn yet tɩ itirad, tɩ laka yaa fatazilu, lakẽ wã attabaud, yaa zãagẽ yã, wa gom-bila yẽgr la a rabiin goam pʋgẽ yaa zãagre, wa huwa, la Wẽnd sẽn dat ka wã. Kinayatun an tarkil jima, yaa tɩ b bas n da kẽna be wa kẽed n taare. Kama anna nahya an kurbihinna, yaa wala ayra pʋgẽ Wẽnd sẽn le gɩdg tɩ b ra pẽlgba, kinayatun an nahi, yẽ me le yaa sẽn dat n na n wilgi yeelame tɩ ra pẽlgba, tɩ raaba yaa sẽn na n gɩdgba an jimaihinna, tɩ b ra kẽneb wala kẽed n taar wɛɛngẽ. Yuqalu, bala la rabiin goam pʋgã yaa b sã n yel la rabiin goam pʋga, qaruba rajulu imra'atahu, tɩ rao wã pẽlga a paga a maana iza jama'aha, a sã n tɩ kẽna wala kẽed n taar wɛɛngẽ la be n ta pẽlga a paga, raaba yaa a kẽene. Wal ma'ana, tɩ gomda maana masã, alaykum ayuha almu'minun, rog yãmba mumin doapa, an tamtani'u, tɩ yõk y mense, an mubasharat nisa, n dat tɩ kẽne pagba wa kẽed n taare, fi zamani haiduhinna, tɩ b sã wa be b pekra wakate, wala tujami'uhunna, ra kẽneba, hatta yathurna, rɩla tɩ b wa n yɩlga b mense, min zalika, n yɩ pekra rẽgd pʋgẽ, lianna ghashiyanahunna fi hazihi lhala, bala yãmb sẽn na n kẽneba tɩ b be pekra pʋgẽ, yu'zikum, a na n namsa yãmba, bisababi adami naqa almahal, bala zĩig ning yãmb sẽn maan kẽed n taarã ka yɩlgemde, zĩiga yaa rẽgdo, alladhi yakunu fihi alghashiyan lilmar'a, walmar'atu aidan, la pagã me yɛsa, tata'azza min mubasharatiha fi zaman alhaid, namsda yẽme fo sẽn na n tɩ kẽ t'a be a pekra wakate, liannaha la takunu fi halatin, bala pagã me n ka na n be alhaal ninga, tastasigu ma'aha almubashara, tɩ kẽed n taar sakd ne a ye, fahiya nafsuha, pagã meng woto wã, tanfuru min aljima, a ka rat kẽed n taare wakat kãnge. Walwalul alladhi yati an tariq aljima fi halat alhaid, la bii ninga yãmb sẽn na n paam tɩ yãmb kẽed n taara yɩɩne pagã pekr wakate, ala fardu ityanihi, tɩ saagr pʋgẽ tɩ sã mik yãmb kẽ pagã, yãmb maana kẽed n taar ne pagã a pekra wakate, tɩ Wẽnd sã n bʋ tɩ yãmb na n paama bii ne kẽed n taar kãnga, kasɩɩrã ma noor wʋsgo, yati mushawahan da'ifan, biiga watame t'a a menga naanegã ka pidi, a menga leb n yaa valengã wotone la bãngdbã sẽn togsã, lianna nutfata, bala bõndo rog-biis ning sẽn na yɩ raoã nengẽ wã, tɩ boond tɩ mani wã sẽn na yɩ raoã nengẽ wã, iza ktalatat bidam lhaid, a sã n tog n gẽdg ne pekra zɩɩmã, akhazat lbuwaidat, rog-biisã yɩta wãn wã sã, fi takhalluqi qabla salahiyatiha, rog-biisã sɩngda ãdem-biigã naanego taoor tɩ a naanegã sɩngrã nan ka ta ye, litakhalluq nafi alladhi yakunu waqtuhu ba'da intiha fatrat alhayd, bala rog-biisã meng sãn na n sɩng ãdem-biig naanego, yaa pekr pak pekr sẽn na n wãag tɩ pekr ka be la rog-biis sɩngd bõe ãdem-biig naanego, la sã n mik tɩ pekrã ket n bee be n sa tɩ rog-biisã rat n na n sɩng ãdem-biig naanego, a ka na n yɩ sõma ye, biigã wat n waame tɩ a menga yama ka pidi, bɩ ka biigã meng watame n yaa valengã. Waqad qala bizalika al-atiba al-thiqat, la log toeem nins sẽn yaa basem yãmb le toeemsã n dat n togs b sɩdã, b menga togsa koɛ-kãngã tɩ diinã sẽn togsa sɩd yaa sɩdã, hal n tɩ tãag ne nins sẽn ka tũud b lislaoongã meng saka rẽnda n ka pẽlgd b pagba pekr wakate, bala bãmb meng bãnga yell ning sẽn be a pʋgẽ, yẽ tɩ tɩ be tɩ log toɛɛm nins n yaa pʋ-peelem log toɛɛmã, b saka ayra sẽn togsã t'a wata ne yɛla. Wa qawluhu ta'ala, la Wẽnnaam sẽn yeel ayra pʋgẽ, hatta yathurna, tɩ rɩla tɩ wa n yɩlga b mensã, yathurna wã na wa lebd n kẽnga nuur n lis wa lebd n kẽnga pagba, bayanu li ghayat al-itizal, yaa sẽn na n vẽelg n wilg tõndo tõnd sẽn na n lak n basd pagba kẽed n taarã, lakra sẽn na n tɩ sa zĩig ninga, lakra sẽn na n sa zĩig ning tɩ kõ tõnd sormã tɩ tõnd tõe n pẽlgb la wa kẽed n taare, a sata yɛɛne hatta yathurna, hal tɩ wa tɩ yɩlg b mense, dɩl korengã to n wama sã tɩ be tɩ hatta yataharna, tɩ yẽ soaba yaa tɩ pekrã sã wa wãa bala pidem, la yẽ yaa ahnaf rãmba, Abu Hanifa rãmb n yeel woto, la korengã pʋgã d na n kõ vẽenem n wilgi, donc wilgame wa ma'anahu, tɩ gomda maana hatta yathurna wa maana inda jamhur alfuqaha, fikh moẽmba wʋsg fãa yeelame, wala tujami'uhunna, Yãmba raopa ra kẽ ne pagba wa kẽer n taar wɛɛngẽ hatta yaktasilna, rɩla tɩ pagba mengã wa n so janaab koom soobo n yɩlg b mense. Lianna Allaha taala, bala Wẽnnaamã naam zɛk yã, qad allaka al ityan, Wẽnnaam yagla rapa na wa pagba nengã wã ala tatahur ne yɩlgre. Rapa sãn na n wa pagba nengã, Wẽnnaam yagla waoongã ne yɩlgre. Fa qala taala, tɩ Wẽnnaam yeele: fa ida tataharna, tɩ b sã n wa yɩlg b mense, pagba sã wa yɩlg b mense, fa atuhunna, bee wa b nengẽ. Yaa yɩlgrã la Wẽnd sẽn yagla. Donc yɩlgrã Wẽnd sẽn yagla tɩtame tɩ bõe? Hatta yadhurna wã, hatta yaktasilna, rɩla tɩ b soome wa tatahuru la yɩlgrã ka wã, hatta fa ida tataharna wã, yɩlgrã ka wã huwa liktisal, yaa kooma soobo. Falmar'atu, tɩ paga, ida nqata haiduha, a pekrã sã n wãag, la yahillu lizawj, ka sõm ne a sɩda, mujami'atuha, t'a wa kẽna ne kẽer n taare, illa bala liktisal, rɩla tɩ yaa soobã poorẽ. Wa yara al ahnaf, la ahnaf rãmb neeme, Abu Hanifa rãmbã bãmb neeme, anna ma'ana hatta yathurna, tɩ Wẽnd sẽn yetɩ hatta yathurna, hat tɩ b wa tɩ yɩlga, a maana wã hatta yankati dam, hal tɩ pekra wa zɩɩmã wa wãag la Wẽnd sẽn data. La jamhura, malikiya, shafi'iya ane hanbaliya, hanabila, bãmb fãa yeelame, tãabã fãa yeelame tɩ Wẽnd data hatta yathurna wã hatta yaktasilna, rɩla tɩ wa wãag tɩ b so. La ahnaf ya Abu Hanifa ne poorẽ dãmbã, bãmb yeelame hatta yathurna wã yaa inkita dam dama, bõnd pekra zɩɩmã na wa wãag saam ba fo tɩ kẽna t'a ka so. Ahnaf rãmb nengã yel ka ye. La ahnaf rãmb tika bõe? Tõnd paama jamhoora tikrã. Jamhoora tikame tɩ bõe? Fa ida tataharna, tɩ b sã n wa yɩlg b mensã, fa atuhunna, bɩ b wa b nengẽ wa kẽer n taare. Donc maa la ahnaf rãmb yeelame tɩ bãmb sẽn yetɩ hatta yathurna wa yaa zɩɩmã wãagr la pa ka sooba yaa liannahu, bala bãmb yeelame tɩ liannahu ida kana sababu l ada, tɩ Wẽnd sẽn yetɩ b sok nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil mahida ya, tɩ nabiyaamã Wẽnnaam leok n yetɩ kul huwa azan, huwa wa yaa haida wa, tɩ be tɩ huwa azan, tɩ haida yaa pekra woto wa, yaa rẽgd la yaa bõnda yaa n rẽgd sẽn na n nams rapa la nams pagba yaa. Sã n mikame tɩ haida sẽn yaa pekra la azan huwa dam, kẽeme la zɩɩm ning sẽn yita wã, fankita'uhu, wilidame t'a sã n wa wãame tuhurun, yaa a yɩlgem. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ huwa azan, t'a yaa rẽgdo n na n nams paga la a nams rao wã. Donc a sã n wa wãag n saa n yɩla rẽgda saam. Wa binana ala ra'yi al ahnaf, tɩ tõnd sã na n tik ra'yi al ahnaf masã, yajuzu lirajul, sakda ne raoã, an yubashira zawjatahu, t'a tog n kẽna a paga, qabla an taktasila, t'a t'a nan ka so ye, mata inkata damuha, tɩ pekra zɩɩm sã wa wãag la masã wã. Wa likulli fariqin adillatuhum, jamhura tara adilla rãmba mabsuta, tɩ yɛdg n be fi kutub l fiqh wa gas rãmb pʋse, tɩ sẽn data tõe n lebgame n kẽng la tõnd gada jamhura goama, tɩ bala ahnaf rãmb pa yik jamhur goame, pa yik yẽnda ye. Bãmb yeelame tɩ bas sãn nan ka so tõeeme, la pa yetɩ sãn so sãamame. Dɩl tõnd na n gada f tog n so n yɩlg f menga tɩ yẽnda la sõma n yɩɩda kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maand fãa gill segl sõng. Wa fi hatayn jumlatain, la sãn na n ges ayra pʋgẽ, Wẽnnaam sẽn yeele fatazilu nisa, tɩ zãag pagba kẽed n taar wɛɛngẽ fil mahid, pekra wakat, wala taqrabuhun, la y ra pẽlg pagba wa kẽed n taare, hatta yathurna, hat tɩ b wa tɩ yɩlga. Wẽnd ka tol n gom gima kẽed n taarame n gom bila, Wẽnd ka tol n togse. Wẽnd yeelame tɩ zãag pagba n yaool n dat yetɩ ra pẽlgb ne kẽed n taare, la yetɩ ra pẽlgbe ne kẽed n taare, yaa gom biibame la Wẽnd n gom. Min sumu ta'bir, yaa gom gãlgr sẽn zẽke, wa badil kinaya, la gom sẽn gome n bilemde ma yagrisu, tɩ gom kãngã kẽedame fi nafsi saame, kelgr sũurẽ husn al adab, zʋg sõngo, wa yasunu sam'ahu, la a gu a menga kelgrã. An al alfaz, t'a pa tõe n kelg gom-biisi allati yujafa samau, a sẽn ka rat n kelg ye yetɩ yaa n ka zoe tɩ yãnd na n yɩ gom. Donc Qur'an meng wilgda tõnd tɩ tõnd modg n zoe yãnde goamã pʋgẽ. Naam, al azwaq salima, ne ninsã sẽn tar b kelgr sẽn yaa kelg sõnga la b tar zog sõnga, b ka rat n na n kelg goam sẽn yaa gom yoode. Wama ahwaja almuslimin, alislaamã yaa n tara raab wʋsgo, ila ta'asi, neb sẽn na n tiki, bihada al adab, zogd kãnga, alladhi yahfazu alayhim muru'atahum wa karamatahum, n na n gu bãmb waoora. Tõnd sõm n tika zogd bãmba. Summa qala taala, yẽ poorẽ Wẽnnaam yeela ayra pʋgẽ yaa: fa ida tataharna, tɩ b sã wa yɩlg b mensã, faatuhunna, bɩ kẽng pagbẽ wã, min haisu amarakum llah, Wẽnd sẽn wilg yãmb zĩig ninga tɩ n sagl yãmb zĩig ninga tɩ kẽng. Tɩ gom kãngã maana: fa ida tataharna, pagbã sã wa yɩlg b mense, min al haid, n yi pekrã pʋgẽ, fa jami'uhunna, faatuhunna wã bɩ tɩg n maan neb kẽed n taare, fi lmakan alladhi, zĩig ninga, amarakum llah, Wẽnnaam n sagl yãmba, bitajannubihi, n da reng n gɩlg yãmb yeel yãmb tɩ zoe n zãaga, fi lhaid, pekrã zĩiga, m la yetɩ yãmb zoe n zãaga pekrã zɩɩmã sẽn yɩt zĩig ning sẽn yaa taoora, wa huwa alkubl, yẽ la taoora, wala tata'adduhu, la kẽed n taara wakat bɩ yãmb da maan n zʋʋg taoorã, ila gayrihi, n kẽng sẽn ka taoorã na n tɩ maan kẽed n taara be wala poorẽ ye, tɩ yẽ wã yaa bũmb ninga sẽn wat ne sãanga. Dell zĩ-kãngã log toɛɛm wilgame tɩ neb wʋsg sẽn kɩɩs Wẽnnaam n sɩd na n tɩ maan kẽed n taar ne poorẽ fãa mikame t'a wa kẽnda meng tɩ rɩ la b ning kus rãmba sãn pa rẽ wa-kẽng meng sãn wat n menga ka le yɛse neb nins b menga sẽn yaa neb nins sẽn yaa rap nins sẽn leb n baood b rao taase. Yãmb mikame tɩ rũndã b mensa wotone wã ned fãa tɩ b sãn yõka n na n sẽgsa futu mikdame tɩ yaa kus rãmb la b ningda n ka tõe n gade. Bala Wẽnd sẽn maan bũmb ning fãa yetɩ bũmb fãa ne a zĩiga bɩ fo sɩd maan woto sã wa bas Wẽnnaam dẽnna n lebg n na n maan bũmb to mikdame tɩ fo minimã pa ta Wẽnd ye, rɩ la wa ne sãang bala. Wal amru fi qawlihi taala, la Wẽnnaam sẽn sagl ayra pʋgẽ yetɩ fa'atuhunna, tɩ kẽngẽ pagb wã ges Wẽnd yeela woto kẽngẽ pagb wã kẽngã b nengẽ, fa'atuhunna, kẽngã b nengẽ, hunna wa lebd n kẽnga pagb wã. Almuradu bihi, raaba ka wã ibahatul mubashara, tɩ tõe tɩ kẽed n taara sakdame lianna min almuqarrar inda alulama, bala sẽn tabend n be bãngdbã nengẽ, anna al amra, ya tɩ sagl la sẽn yet tɩ fa'atuhunna, kẽngẽ pagbã nengẽ wã, bada nahi, gɩdgrã poorẽ, tɩ gɩdgrã sẽn da gɩdga yetɩ fa'tazilu nisa fi lmahida, gɩdg sagl sã wa gɩdgr poorẽ, yakunu sagl la lil ibaha, yaa sẽn wilg tɩ sakdame khususan sẽn tog n tɩ welge ida kana almawdi, zĩig ninga b n sagla sã n yɩɩme maod yaa hillin, yaa zĩig sẽn sakde, wa ibaha, la zĩiga b kõ sore yẽ la taoora. Wal amru huna, la Wẽnd sẽn yeel ka tɩ fa'atuhunna fa ida tataharna, b sã n wa yɩlg b mensã pekrã sã wa sat n wã tɩ b yɩlg b mensa, fa'atuhunna, bɩ kẽng pagb wã, kẽngrã ka yaa maana wa yaa kẽed n taare la yalla amra ka yaa tɩla bɩ laysa lilluzum, ka tɩla ye. Yeelame tɩ kẽng pagb wã kẽed n taare la ka tɩla ye, lianna al-ityan, bala kẽng pagb wã pagbã nengẽ kẽngr woto yaa kẽed n taara mabniyun, a meeme n tiki ala ragba ne raabo, ka bũmb yaa tɩla ye, sãn ka rata pa kẽngdo wa taooka la tõogo, sãn ka tõeme ka kẽnd wã, sãn yaa bũmb sẽn sã yetɩ fa'atuhunna lebga wa lil wujub, yaa sãn ka kẽng f paamd zũnoob la ka woto ye, yaa tũud ne raabo, raab sãn ka be pa kẽngde ba tɩ sãn mik tɩ wãagame t'a yɩlga menga, wala leb n lagem ne tõogo, sãn mik tɩ fo yaa bãada, sãn mik tɩ leb n pa tõe, donc ka bũmb yaa tɩla ye. Wa shibhu hada tabir, la sẽn wẽnd yã wã Qur'ana pʋga tɩ Wẽnd sagl tɩ saglg yaool n pa tɩlɛ, qawluhu ta'ala, yaa Wẽnnaam yeel suratul maida ayra yiib soab zĩigẽ, zĩig ninga sẽn gɩdge a sẽn gɩdg hegiimba tɩ b ra tõosa. Wẽnd yeelame masã wa iza halaltum, hegiimdã sã wa sa fastadu, bɩ sãn dat bɩ tɩ tõos. La tõosã ka wa, est ce que yaa tɩlɛ tɩ ned sãn ka tõose, sãn mi tɩ fas taood wa ãmbra ka wa yaa tɩlɛ, fo me sãn sa y gɩɩm na n ka maan n ka tõose, wilgdame tɩ y gɩɩm ka mala la ka wã yaa f sãn data f tõe n tõosem, la sãn ka rata basdem ka wa me yaa woto. Fa atuhunna wã, a sã n yɩlga menga pekra sẽn wã loogr poorẽ tɩ raab sãn ka be ka tɩla tɩ f kẽnga nengẽ kɔ. Summa khatama subhanahu al aya, la masã Wẽnnaam tɩ baasa ayrã bi qawlihi taala, ne Wẽnnaam sẽn yeele a naam zɛk yã: inna Allaha, tɩ Wẽnnaam, yuhibu tawabin, Wẽnnaam nonga neb nins sẽn yaa rɩk n lebg n meng rãmba n dɩkd b mens lebgr n kẽngd Wẽnnaam nengẽ, wa yuhibu lmutatahirin, la a leb n nonge ne nins sẽn yɩlgd b mense. Donc baasgã wilgame tɩ d yɩ neb sẽn yaa yɩlma. Yãmb sã n na n tɩ kẽne pagbã pekr wakate, yãmb yaa rẽgd dãmba. Yãmb sã n maan sugr me tɩ pagbã kell n pekrã wã na n tɩ wãage, yãmb yaa neb sẽn nong yɩlgemde, Wẽnd me nonga yɩlgemde. Pagbã me pekr sã wa wãage tɩ bãmb me sã n sɩd tɩ so n na n yɩlg b mense, soob ning yaa shari wa sooba, bãmb me yɩlga b mense. Dɩl wakat kãnga Wẽnnaam me nonga neb sẽn yɩlgd b mense. La tawabina zĩigẽ ne mutatahir tawabina zĩigẽ, yãmb mikdame tɩ tawaba sɩɩgatun mubalaga, Wẽnnaam waane tɩ yaa ned sẽn tuugd wakat fãa wʋsg wʋsgo, n dɩkda menga leb n kẽngd Wẽnnaam nengẽ wʋsg wʋsgo min ta'ib. La sã n yaa ned sẽn tuug tɩ tuurã pa tar ka nong yaa wʋsg wʋsgo, yẽ yaa ta'ib. La tawaba ned sẽn tuugd wʋsg wʋsgo, yuhibu tawabin bima'na raja ila rabbihi, a lebg n kẽnga soaba Wẽnnaam nengẽ, iza zalla wa hafa, t'a sã n wa salge bɩ ka rẽ a yõsgem. Wal mutatahir, la b sã n yeel tɩ mutatahire yaa ned sẽn modgd n yɩlgda meng wakat fãa, n modgd n yɩlgda meng wakat fãa. Sã n yet tɩ mutahir ned sẽn yɩlgd wakat fãa, la mutatahir a modgdame n yɩlgda meng wakat fãa. Yẽ soaba huwa al insan al mutanazzih an al fawahis, yaa ned sẽn n yɩlgda meng n yit tʋʋm yood pʋgẽ la gom yood pʋgẽ, wal akzar la rẽgd pʋgẽ. Tɩ gomdã maana masã: inna Allaha taala, yaa tɩ Wẽnnaamã naam zẽk yã, yuhibbu ibadahu, a nonga a yemsã, allazina, yems ninsba, yuksiruna rujua ilay, sẽn wʋsgde lebgd n dɩkd b mengã lebg n kẽngd Wẽnnaam nengẽ. Yems nins sẽn wʋsgd rɩkd b mengã lebg n kẽngd Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam nonga bãmba. Iza ma zalamu anfusahum, tɩ b sã n wa wẽg b mense, bisayiatin, ne tʋʋm wẽngã sẽn tʋme, mina sayiat, n yɩ tʋʋm wẽnã pʋsẽ. Wallazina yasununa anfusahum, yems nins me sẽn guud b mensã, wa yunazzihunaha, la b yɩlgd b yẽa, anil maasi, n yɩ wẽn-kɩɩsgã tʋʋm pʋgẽ, wal asam, la zunuba tʋʋm pʋsẽ. Wa yarda, Wẽnnaam le yarame, anhum, nin-bãmba rãmbã, bala b yɩlgda b mense, fi dunia, dũni pʋgẽ ka dũni vɩɩmã pʋgẽ Wẽnd yarb lame, wal akhira, laasr me Wẽnnaam yarb lame. Sũmma ayr kãngã loogr poorẽ masã bayyana Allahu taala, Wẽnnaam na n vẽlgame n wilgi tariqata al mubashara bil mar'a, fo me sẽn tɩ fur pagã masã tɩ pagã wa be pekr pʋga, tɩ b yet fo bas pekrã wakat bɩ fo ra zãag f meng ne a wã, pekrã sã wa wã tɩ b yet fo tõe n pẽlg lame wã, wala ayra n togl fa ida tataharna fatuhunna, b sã n wa yɩlg b mens bɩ yãmb kẽng b nengẽ tɩ wa kẽed n taara, kẽed n taara me tara no-kẽndre. Donc kẽed n taara no-kẽndrã masã n sõm n yɩ to-to tɩ zems wa shɛriw sẽn dat to-to wã yaa rẽnda masã la tõnd na n tɩ kelgd karsaambã tɩ b karme ayr 23 tɩ d pa kelgr pʋga. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نعم، دلال بورا كرساما باركو سوني آيرا دل آيرا يكمت نساؤكم ad yãmb pagba, Wẽnd dat n kõ tõnd kibare bala yika ne mubtada, nisaukum, yãmb pagba, harsun lakum, yaa yãmb pʋʋgo, yãmb pagba yaa yãmb pʋʋgo. Bala mim ka koaada Wẽnnaam dɩka tẽn-gõngã paga n mames ne tẽn-gõngõ, la a rɩka taoorã n maan ne sẽbda, n Mam ne sẽb la tõnd n na n tɩ bʋʋda tɩ kẽer n taara sẽn na n yɩ bũmb ning sẽn na n yɩ pag raoã nengẽ sẽn yaa wala mani n na n kẽng pagã nengẽ wã yẽ me la yaa wala tõnd sẽn na n dɩk wala ki wã n na n tɩ bʋda woto la Wẽnd sẽn maana zĩig ninga fo sẽn bʋd sẽbda yaa zĩ-kãngã la sẽbdã na wa yi zĩig ning fo n maan kẽer n taar me ne paga zĩ-kãng me la biigã na wa yi yaa wotone la Wẽnnaam sẽn n mams dɩl yaool d fa'ato harsakum kẽngã yãmb pʋʋgẽ wã yã kẽngã yãmb pagẽ wã n tɩ maan kẽer n taar ne ãnna shi'tum ãnna la rabiin goam pʋga a watame n yaa wakate a leb n watame n yaa kaifa yal n ninga yãmb sẽn date yaa yãmb gãeme yãmb yɛsa yĩngre yẽ la ãnna shi'tum yal n ning yãmb sẽn date la y modg bala n tɩ y taoora yẽ la ãnna shi'tum ãnna wã me leb yaa wakate wakat ning yãmb sẽn data wẽnda yɩ a pekra wakate la a rogem zɩɩm wakate naam la masã wã taoor tɩ yãmb nan ka maan kẽer n taara wa qaddimu bɩ yãmb denge sẽn na n yɩ wala yãmb sẽn na zĩig n sõs ne taaba la yãmb me sẽn na n deem ne taaba tɩ yãmb loog kẽ yãmb ne taab sʋka li anfusikum yãmb mensã yĩnga la yaool n maan kẽer n taara yẽ la wa qaddimu li anfusikum la masã tõnd gafa soab sẽn yaa tõn-taoe yẽ wilgame tɩ wa qaddimu li anfusikum ka tek tɩ yaa woto bale yẽ tika ayra yembr sẽn be suratul hasre n fasire wa qaddimu li anfusikum bala suratul hasr yãmb sã n gese Wẽnnaam yeelame yaa ya ayuha allazina amanu yaa yãmb ne nins n kõ sɩd ne Wẽnnaam ittaqullah paas sɩd kũuni ne Wẽnnaamã tũudmã wal tanzur nafsun yõor fãa gese ma qaddamat ligad a sẽn tʋm n bĩng beoogo n na n tɩ rɩk alkiyom daare a sẽn tʋm n bĩng beoogo n na n teg n dɩk alkiyom daare dẽl ka wa masã wa qaddimu li anfusikumã modg n tʋm Wẽnnaam sẽn sagl yãmb tʋʋm ninsba n tog n dɩka alkiyom daare tɩ ka yene wala kẽer n taar ka wame la yẽ me tũ n kẽem kɔ yãmb na n tʋm n dengẽ tʋʋm ninga yãmb na n tʋme tɩ reng taoore dẽl wa qaddimu li anfusikumã masã kẽer n taoora wakate yãmb na n kosa doa ninga maana doa ninga nabiyaamã sẽn sagla bismillah ne Wẽnnaam yoore allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana zã tõnd na shaitana la zãaga shaitan ne fo sẽn na n kõ tõnd sẽn yaa biiga tɩ biiga me bɩ fo zãaga shaitan ne biig ning tõnd sẽn na n paamã pʋgẽ dẽl yẽ me yaa wa qaddimu li anfusikum yẽ fãa naagem masã yãmb mensã vɩɩmã pʋga yãmb sẽn be dũni wã n tũud Wẽnnaamã tʋme tʋʋm nins fãa Wẽnnaam sẽn sagl yãmba n yaa diinã tʋʋm baa sẽn ka yene kẽer n taara tõnd sẽn gomdã tɩ yãmb n tʋm tʋʋm nins vɩɩmã pʋgẽ fãa ya qaddimu li anfusikum yaa tʋʋm yãmb sẽn dengd n tʋmdẽ n na n tɩ rɩk beoogo yãmb meng na n tɩ rɩka beoog alkiyom daare yẽ n tɩ tɩ b yeele wa binaan ala hadihi l aya tõnd sã na n tik aya ning sẽn be suratul hasra n be suratul hasra fa ma'na qawlihi ta'ala Wẽnnaam sẽn yeel kaane wa qaddimu li anfusikum la yãmb maana wãna la yãmb renge y mens yĩnga qaddimu li anfusikum sã yaa la rabiinda yaa qaddimu rengẽ yã li anfusikum y mens yĩnga wattaqullah la y zoe Wẽnnaam wa'lamu la y bãnge annakum tɩ yãmba mulaquhu y na n sɛga Wẽnnaam wa bashiri lmuminin yẽ poorẽ masla Wẽnnaam lebg n na n maan iltifate leb n gomda nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n yeele Muhammad sallallahu alaihi wasallam la noog mumin dãmbã sũyã mumin dãmb nins sẽn sak b n zoe maam Wẽnnaam la b tʋm la b bãng tɩ b na n sɛga maam Wẽnnaam n tʋm maam Wẽnd sẽn sagla dẽl gom-kãngã maana masã sã n yaa tõnd na n tika wal tanzur nafsun ma qaddamat ligada a maana wã alaykum ayuha almuminun roga yãmba mumin dãmbã an tuqaddimu fi hadirikum yãmb sẽn be dũni ning pʋga bɩ tʋm reng ne tʋʋm sõma maanego limustakbalikum yãmb beoog sẽn wat sẽn yaa alkiyoma yĩnga min al a'mali saliha yãmb na n tʋm tʋʋm sõma ma yanfa'ukum tʋʋm sõma sẽn na n naf yãmb fi dunyakum yãmb dũni vɩɩm pʋgã wa akhiratikum la yãmb laasre reng tʋʋm bãmba la zĩ-kãngã me ka yikde tafsɩra moem sẽn yeel tɩ wa qaddimu li anfusikum tɩ yaa yãmb mensã sẽn na n kos Wẽnnaam la yaool n maan kẽer n taara bala kos-kãng me na n malga yãmba mustakbal tɩ biigã wa wa n yaa bi-sõngo donc fãa gill tõog n kẽema bon la ka wa yẽ kell n yalgame n wilg tɩ yaa tʋʋm sõma wã gilli baa sẽn ka yene kẽer n taara zĩiga naam dẽl masã wã. Bi an takhtaru tɩ yãmb na modg n malg sẽn wata bɩ yãmb yãk tũus n yãke fi zawajikum yãmb furã pʋgẽ zata din yãk diin soaba tɩ yãmb sã n yãk diin sẽn soaba sẽn wate yãmb zĩni taara furã na wa yɩ sõma n na wa le paam koam me koamã ne yɩ kom tɩrse li anfusikum la qaddimu li anfusikum ala bala fo sẽn deng taoor n yãk pʋg-sõngo sẽn wat na yɩ fo meng yĩnga fo la na lebg n malge wa an tasiru fi hayatikum la yãmb vɩɩmã pʋgã bɩ kẽne azawjiya yaa zĩig n taara vɩɩmã furã pʋgẽ vɩɩmã ala tarika bɩ yãmb kẽnd sor ninga allati rasamaha lakum khalikukum yãmb naanna sẽn gãneg sor ning n kõ yãmb tɩ vɩɩm pag na sɩd sõm n vɩɩmã tɩ to wã kẽne sor kãng zugu wa alaikum kazalika leb n dog yãmb yɛsa an tattakuhu tɩ zoe Wẽnnaam bi an tasunu anfusakum ne yãmb na n gu yãmb mensa an kulli ma nahakum anhu n yɩ bũmb wa bũmb fãa Wẽnnaam sẽn gɩdg yãmba wa an ta'malu la y tʋme wa an ta'lamu la y bãnge ilm al yakin bãngr sẽn yaa bãng vẽelga annakum tɩ yãmb mensa satalqawnahu y na n sega Wẽnnaam fa yuhasibukum tɩ Wẽnnaam bʋ yãmba ala amalikum y tʋʋma zugu fa yujazikum bʋʋdame loogr poorã na n dola yãmba alayha yãmb tʋʋma zugu bima tastahikun ne yãmb sõm ne rolob ninga wa qawluhu ta'ala la Wẽnnaam sẽn na n baas ayra yeelame wa bashir almuminin Muhammad sallallahu alaihi wasallam la no mumin dãmbã sũyã no mumin dãmbã sũyã bisharatun tayyiba ya sũ-noor koɛɛ sẽn yaa sõma liman amana ne ned wa ned fãa sẽn kõ sɩda wa amila salihan la tʋm tʋʋm sõngo wa talaqa ma kallafahu llahu ta'ala bita'a la sak n na n deege Wẽnd sẽn dogla bũmb ninga fãa ne sakre walimtisal la yik n na n tʋme wa bizalika del zikãngã masã nara anna hatayn al ayatain tõnd neem tɩ aya ning tõnd sẽn saam wã ne aya ninga sẽn be a poorẽ wã kad arshadata al muslim a togla lislaama ila afdal al wasail n kẽng soɛ sẽn yaa n yɩɩd sõmnem wa aqwa da'aim la yẽgr sẽn tog n tɩ tar pãnga allati yaqumu alayha sarhu lhaya vɩɩmã meng sẽn yɛs ne yɛl ninga zugu azawjiya n yaa wala zĩig n taara vɩɩmã furã pʋgẽ vɩɩmã assaida na yɩ zu-noog vɩɩmã wallati an tarikiha la tõnd sã na n tũ sor kãnga ta'ati zurriya as-saliha tõnd na n paama koamã sẽn yaa kom-sõmse ar-rashida koam sẽn paam kãneg Wẽnnaam nengẽ wa anna al-islam la y bãng tɩ lislaoongame fi ta'alimihi a sã yaa ne lislaoongã koeesa lislaoongã ayat dãmbã lislaoongã sẽn sagl tõnd yɛl ninsba la yuhawil lislaoongã ka mamsde an yunkira n na n kɩɩse aw yahtuma bɩ ka rɛbã na n lubi gharaiz al-insan ninsaal raaba ye wa daruriyatihi la yɛl ning yaa tɩlɛ ninsaala ye naam lislaoong ka wa n na n luba zãnge wa innama al-islam al-lislaoongã ya'tarif bi gharaiz al-insan lislaoongã miim ãdem-biis sẽn nong yɛl ninsba wa daruriyati la lislaoongã mi yɛl nins sẽn yaa tɩlɛ na ãdem-biiga sũma ya'ma la lislaoongã sẽn maan bũmb ning bala ala tahzibiha lislaoongã malgda lame n yɩlga wa takwimiha la a tẽegã tɩrg n paase bituruk allati min sha'ni ne sor ning sẽn na tɩ l'islam sãn dɩk sor kãngã ida ma tabaha an yasfara bi saada a na n paama zu-noogo wa tumanina la paam yĩ-yõgenega fi duniyahu a dũni vɩɩm pʋga wa ukhrahu la a laasr vɩɩmã pʋgẽ deel d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malgd vɩɩmã n kõdo Wẽnnaam malgd zagsã n kõdo d n gom tɩ zems zĩig ninga Wẽnnaam goama Wẽnna kõda yel-sõmde zĩig ning sẽn wa n ka zemse a yɩ tõnd neng la a shaitan nengẽ Wẽnna yaafdo tɩ Wẽn taas koreng sẽn wate d na ket n bee zagsã goam pʋgẽ tɩ yẽ masã fo me ayadem ni tõnd sẽn gãan rũnnã wã a gomda kẽed n taara yelle la kẽen taara loogr poorẽ fo ma raoomã sã n wa yet tɩ wẽen tɩ fo ka na n leb n kẽnd f pagã wakat kãngã yaa bõe la Wẽnnaam na n dogl fo tɩ fo sõm n maane tɩ sor yaool n kõ fo tɩ fo leb n wa tõog n kẽnd f pagã tɩ f bãng tɩ ka yɛla fãa gill n deemde donc yẽ soaba na yɩ koreng sẽn wate d n gom tɩ zemsẽ Wẽnna kõda yel-sõmde wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kasiran wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.